Akhirnya malah dia tidur. Woi, bangun. Lu kenapa, Til? Woi. Kukuruyuk. Coba lu kukuruyuk. Kukuruyuk. Ayam perempuan nih kayaknya nih. Hei, lu bercanda nih. Enak lu. Kagak sadar juga. Serius kayaknya nih dia penyakitnya. Udah kita pulang aja yuk. Nanti gua udah salahin sama bapak lu. Gua kerja jagain parkir malah penyakit begini. Duduk di situ. Assalamualaikum Bu Dokter, mohon maaf. Pasiennya kenapa, Pak? Ini dia waktu saya bangunin, tiba-tiba nih berubah jadi ayam nih. Tuh. Kok bisa, Pak? Ya memang itu kalau saya tahu, saya nggak mau berobat kemari, Bu Dokter. Sejak kapan itu terjadi, Pak? Udah lumayan lama sih, hampir sebulan nih dia begini nih. Udah lama banget. Kok baru dibawa kemari sih? Iya bukan begitu, di rumah saya nungguin dulu, kira-kira dia bertelur apa kagak. Karena nggak bertelur, saya bawa dia berobat kemari. Emang betina sih apa jantan? Ya kalau saya tahu, saya kagak bawa kemari, Bu Dokter. Kalau gitu, aku periksa dulu ya, Pak, ke dalam. Mau deh, tolongin deh, biar ponakan saya cepet sembuh. Aduh. Ya, terus ini cara manggilnya gimana? Begitu sama. Ya ampun, cepet sembuh lu tuh ya. Ada-ada aja, penyakit jadi ayam. Kagak jadi kambing aja sih kalian yang mahalan gitu. Aduh, gawat bener. Gimana Bu Dokter? Gawat, pokoknya gawat deh. Gawat bagaimana maksudnya Bu Dokter? Sini lu duduk. Ini Pak, pasiennya ini kena sindrom ayam. Sindrom ayam? Iya, sindrom ayam. Bagaimana caranya itu penyakit bisa datang, Dok? Mungkin pasiennya lebih banyak main ke kebun deh gitu. Tapi setahu saya, dia kalau keluar rumah tuh nongkrongnya di mall. Masa ke mall gini? Aduh, ada aja. Jadi bagaimana ini baik Ibu Dokter? Ya udah kalau gitu aku kasih resep aja ya. Oh deh, biar cepet sembuh ini ponakan saya. Iya, nanti resepnya ini ditebus ke apotek ya. Sekalian kalau pulang langsung dikandangin ya. Oh, kandangin? Iya. Iya deh. Apa-apa mau dikandangin? Dikira kayak maling. Ah, gak mau saya. Apa? Apa? Mau pulang lah. Ah. Bu Dokter, sudah sembuh Bu Dokter. Ponakan saya udah sembuh. Makasih ya. Ntar saya tebus ya apotek kan. Makasih. Assalamualaikum. Pasien PA. Orang lagi syuting, kenapa lu gangguin? Gibro, lanjut and gimana nih bayinya Bu Dokter? Ya, langsung aja ngomong. Proses pura-pura aja nih. Bang, masa gua mau dikandangin, dikira gua maling. Ah, nggak mau, pulang ah. Tolong diperiksa bagaimana, kayak diinjeksi apa bagaimana gitu? Enggak, coba kasih vitamin aja deh coba. Kasih vitamin? Ya. Ini dokter singkat banget, gak mau meriksa. Oh.